Hi, Laika. Hi, Lala. Hi. Asa si Papa? Wala. Laika? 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 Elish? Luka! Ikaw nga, Luke. Luke? Daniel? Lucas! Eh, si Laika? Laika? Elish? Lucas! Yay! Sino ganda? Laika. Sino ganda? Sino maganda? Patayin mo nga Mama. Patayin mo nga yung mumu. Kiss mo si Kuya Kiss. Kiss mo si Kuya Kiss. Ah, si Laika naman kikiss. Kiss. Si Kuya Laika naman kikiss. Laika kiss kay Kuya. Kiss. Kiss mo si Kuya. Embrace. Paano embrace? Embrace! Ang galing naman. Embrace silang dalawa eh. Kita mo nga yung daga. Taga. Sabi mo na, hi Lola. Hi, Lola. Hi Tito Robert. Tita Robert. Hi, Tita Robert. Sino love mo? Ha? Tita Robert. Si Tito Robert, love mo. Laika. Tawag mo na, Mami. May mumu. May birthday. Laika. Tawag mo si Mami, Mami. Mami. Daddy. Mami. Papa. Papa. Mama. Mama. Kuya. Love you. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye na, Kuya. Bye-bye. Flying kiss. Sabi ko. Si Kuya.